Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ sheˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hk'awꞈ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, 2023 hk'awꞈ, January ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hk'awꞈ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Laˇ hk'awꞈ, buiˇ nyi ha pa cheˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi, hk'awꞈ piˍ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka nehˉ 1 te leh 11 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ha pa chi ve teˇ maˬ lehˬ, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ha pa tehꞈ nawˬ hui g'a shawˍ taˍ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e te tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. Ha pa chi 10 nyi gaˬ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ pon yawˬ ehˉ teˇ hkeh g'a ca taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ maˬ lehˬ, chaw maˇ maˇ leh yawˬ ehˉ teˇ hkeh caˇ maˇ peuˬ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ nu ve yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ pawˇ naꞈ leh, yawˇ huiˉ maˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ caˇ peuˬ lawꞈ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ g'a caˇ taˍ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ lehˬ, teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ leh, teˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yawˬ ehˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ maˇ cawˬ k'o, aˉ cheꞈ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha pa chi 14 nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, a shu yawˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ awˬ shaˍ htaꞈ hk'a te caˇ ve yehˬ teˇ maˬ le le, yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ lo yawˬ ehˉ awˬ suhˍ g'a shehˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ yawˇ hui lehˬ, piˍ taˍ ve yawˬ ehˉ awˬ shaˍ htaꞈ diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ leh hk'aˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ meh geh teˇ geh g'a caˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, shaˍ oˇ ve awˬ tcuhˇ maˇ g'a caˇ. Caˇ caˇ ve kaꞈ maˇ g'a te. Oˉ k'oˍ hkui sheh leh awˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ g'a piˍ caˇ ve yoˬ. Awˬ shaˍ oˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ htiˇ la htaˇ hk'a gaˬ maˇ g'a teh taˍ. Mvuhˇ htiˇ htaˇ shaˍ awˬ leuˉ cawˬ taˍ sheˍ ve k'o, aˬ miˍ g'a tuˉ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui chi hk'e g'a te caˇ tuˬ yoˬ. Haˍ piˇ tcuhˆ, hkuiˉ nuˆ tcuhˆ, juˇ fuiˍ taˍ, juˇ fuiˍ yuˬ taˍ leh haˆ haˆ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Hehˆ paˍ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ iˉ kaˆ maˇ shiˉ sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ meuꞈ sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ naˬ beuˬ htaꞈ duˇ ceˇ. C.S. Lewis tehꞈ meh ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ htaꞈ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ 10 miˬniꞈ piˇ laˇ ve k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve 2 miˬniꞈ lehˬ, ceˇ ceˇ shiˍ tuˬ ve awˬ yanˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Abraham Lincoln k'oˆ ve, ngaˬ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh law taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve k'o, ngaˬ ve awˬ taˍ, ngaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ yaw ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon, maˇ gaˬ la sheˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu law taˍ-oꞈ, hk'a dehꞈ gu teh taˍ k'oˆ ve. Nawˬ iˉ kaˆ maˇ meuꞈ sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ shiˉ sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ meuꞈ la htaˇ iˉ kaˆ taˇ g'aꞈ ca. Iˉ kaˆ maˇ meuꞈ sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ shiˉ sheˍ htaˇ kaꞈ naˬ bawehˬ duˇ teh haꞈ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ iˉ kaˆ meuꞈ la shiˉ la k'o, laꞈ haˉ nyiˇ dawˬ teˇ liꞈ hpehꞈ ve. Nawˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, nawˬ hk'a dehꞈ henˇ teh a htaꞈ. Nawˬ hk'a dehꞈ henˇ teh k'o, nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, cuˇ yiˍ k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ. Henˇ teh ve cuˇ leh nawˬ laꞈ haˉ te k'ai hpehꞈ ve. Nawˬ suhˆ cehˬ htu tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve k'o, awˬ yanˇ oˇ ve maˇ g'a te sheˍ htaˇ, nawˬ ceˇ ceˇ hk'a dehꞈ shiˍ teh haꞈ. Nawˬ ceˇ ceˇ maˇ tcuhˆ tcuhˆ-e te leh suhˆ cehˬ htu k'o, 10 miˬniꞈ awˬ hk'aw peuˬ maˇ g'a. 2 miˬniꞈ 3 miˬniꞈ ceˇ ceˇ hk'a dehꞈ shiˍ k'o, nawˬ suhˆ cehˬ chi ve htaꞈ nyiˇ shehˆ miˬniꞈ awˬ hk'aw htu paˍ g'a ve k'oˆ gaˇ ve maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, maˇ g'a te sheˍ htaˇ, teˇ naꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ te 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'oˆ ve ponˬ ve pawehˇ teˇ maˬ htaꞈ maˇ caˇ sheˍ htaˇ, ponˬ tawˆ-e tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, hk'awꞈ piˍ awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ shaˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a gu teh taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Teˇ maˬ, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh yoˬ. Yehˬ k'a maˇ maˇ k'o, awˬ nu ve chaw htaꞈ pawˇ daꞈ leh caˇ peuˬ lawꞈ-ehˍ, nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ pawˇ daꞈ leh caˇ peuˬ lawꞈ-ehˍ, teˇ hk'awꞈ ve yawˬ ehˉ g'a hpehꞈ ve, yawˬ ehˉ maˇ cawˬ k'o, aˉ cheꞈ ehˉ kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ ve. Chi ve awˬ nawˬ caˇ peuˬ g'a caˇ peuˬ piˇ lawꞈ ve, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ g'a cawˬ ve yawˬ ehˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, nawˬ hui ve yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'oˆ lo yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ chi yuˬ leh shehˆ taˍ tehꞈ k'oˆ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui awˬ shaˍ chi ve htaꞈ maˇ g'a caˉ caˇ, awˬ tcuh kaꞈ maˇ g'a caˇ, aˬ htoꞈ ma te g'a piˍ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a piˍ caˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ piˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, diˇ maˇ keu-a ve hkaoˍmonˇ leh hk'aˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh geh nawˬ teˇ geh g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la kaꞈ nawˬ ve caˇ tuˬ chi caˇ maˇ peuˬ k'o, aˬ miˍ g'a tuˉ baˬ ve yoˬ. Mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ g'awˇ ku hk'a peu-eˬ aˬ miˍ g'a tuˉ baˬ ve ceˇ. K'o nawˬ hui caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Hkuiˉ nuˆ kaꞈ tcuhˉ-a taꞈ, haˍ piˇ kaꞈ tsuhꞈ-a taꞈ, juˇ fuiˍ taˍ kaꞈ yuˬ tiˍ-a taꞈ, huˉ-a taꞈ, mawˇ kaꞈ pfuhˇ-a taꞈ, tawˆ k'ai teˇ leˬ, tawˆ k'ai teˇ leˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ ve hk'e tawˆ k'ai teˇ leˬ, hk'aˬ teˇ hkui g'a tawˆ-e taꞈ maˇ tawˆ k'ai teˇ leˬ. Oˇ hk'e g'a te caˇ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ te ve htaꞈ maˇ g'a ponˬ tawˆ-e sheˍ htaˇ, hk'awꞈ piˍ awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ, hk'awꞈ suhˉ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, tawˆ-e ve awˬ nyi teˇ nyi htaˇ, maˇ gu leh maˇ hpehꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le g'a gu taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ chi hk'e te gu taˍ ve awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ hpawehˇ htaꞈ caˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo buiˇ nyi ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi, yaꞈ puiˉ lehˬ ha pa cheˆ-e ve, yaꞈ nyi lehˬ ha pa cheˆ-e ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Buiˇ nyi ha pa cheˆ-a laˇ k'o, aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi k'awꞈ taˆ la ve, aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi lehˬ, mvuhˇ hpe ve aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw laˇ hk'awꞈ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ laˇ nyi-a leh ve law. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ve maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, hk'awꞈ piˍ awˬ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Paˍsaˍhkaˍ hpawˇ caˇ tuˬ g'a gu teh ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a gu teh tuˬ cawˬ ve, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ teˇ jaw jaw ve awˬ hk'aw lo tuˉ tuˬ ve suhˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve pa taw le, suhˆ teˇ hpaˍ hk'awꞈ maˇ caˇ sheˍ htaˇ kaꞈ suhˆ hk'a dehꞈ g'a hkaˆ teh ve, hk'awꞈ piˍ nyi htaˇ hk'a peu-eˬ g'a pfuhˇ keu peuˬ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˬ maˇ g'a te tuˬ, caˇ tuˬ ve caˬ hk'a hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a te teh-a ve, a shuˍ htaˇ awˬ chehˇ keu te ve law, awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a yuˬ ve pa taw, hk'awꞈ piˍ nyi awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ g'a te teh-a ve, peuˬ ve k'o hk'awꞈ piˍ nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a gu shiˆ ve, g'a jawꞈ shiˆ ve, yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a shiˆ baˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, hk'aˆ hk'aw yuˬ law k'o, suhˉ piˍ teˇ hpaˍ, suhˉ te taˍ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ maˇ cheˆ sheˍ ve suhˉ hk'a peu-eˬ g'a te cheˆ peuˬ ve hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw, nawˬ shu geh jeˬ chaˇ ve cawˬ k'o, hk'awꞈ piˍ chi awˬ hk'aw lo jeˬ hk'a peu-eˬ g'a shaiˍ peuˬ tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'awꞈ piˍ nyi awˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhꞈ kaꞈ g'a te teh tuˬ ve, vaꞈ kaꞈ g'a dawˆ teh tuˬ ve, awˬ lawn k'o shawˉ pawꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve law. Shawˉ pawꞈ naꞈ k'o iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh, shehˍ k'aw hkui ha pa cheˆ ve shehˍ k'aw hkui, ha pa suhˉ te taˆ ve shehˍ k'aw hkui teˇ chi nyiˇ naˍ leh oˇ paˉ gaˬ iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ suhˉ piˇ tuˬ iˉ kaˆ suhˉ teˇ naꞈ k'aꞈ veh hk'o daꞈ ve a shuˍ teˇ co yaꞈ nyi hk'e iˉ kaˆ tcuhˉ keu-a ve maˇ heˆ. Lawˬ k'aˉ g'a ca hk'o-e ve, aˉ poꞈ k'oˍ g'a pfuhˇ ve, pfuhˇ k'oˍ g'a taˆ ve, chi pa taw teˇ chi teˇ naˍ liꞈ hpaˆ gaˬ k'o g'a lawˬ-a ve, teˇ chi nyiˇ naˍ liꞈ biˇ-a laˇ k'o te oˇ paˉ k'ai laˇ k'o awˬ hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ k'o iˉ kaˆ awˬ suhˉ k'o hk'o yuˬ laˇ leh, mvuhˇ htiˇ la k'o g'uiˬ haw lehˬ lehˬ te chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh iˉ kaˆ suhˉ piˇ ve, chi ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve a shuˍ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ te laˬ taˍ ve, hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ lo g'a gu taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ gu taˍ k'o lehˬ, shawˉ pawˍ hk'awꞈ suhˉ nyi te leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo tuˬ e hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon maˇ gu maˇ hpehꞈ, hk'a dehꞈ g'a gu taˍ tuˬ ve gu taˍ-oˬ laˇ yaꞈ nyi. Maˇ k'awꞈ k'o yaꞈ nyi kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ te leh hk'a peu-eˬ haˉ gu teh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, ngaˬ hui ve nyi ma co ha lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tuˬ caˇ chehˇ tuˬ k'oˆ kaꞈ gu taˍ-oˬ laˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e g'a te gu tuˬ le. Teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 3 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gu tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a paw la ve yoˬ. Chaw teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o nyiˇ pawˆ suh ve ceˇ, nyiˇ pawˆ paw k'o teˇ pawˆ tiˉ suh ve ceˇ. Chi ve htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui na maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ na g'a ve, awˬ pa awˬ e geh, awˬ e geh paw la ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu leh iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve, nyiˇ pawˆ paw taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh tiˉ suh ve, co ha nyi ma co ha G'uiˬsha geh k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to kaꞈ suh tuˬ yoˬ, nyi ma co ha kaꞈ moꞈ naˉ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw-oˬ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ. Chi ve maˇ haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha geh k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ, maˇ yonˍ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ-oˬ ve, chi pa taw yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ gaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ cuˇ laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, hk'aw leh Maꞈhtehˍ liꞈ 21, 19, 20, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, K'ai-o, nawˬ hui miˬguiˬ awˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ k'ai, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'o baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve the Great Commission. Uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ ve tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui te-oˬ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, 100 g'aˇ k'o 100 g'aˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˍ. 100 g'aˇ awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ maˍ ve ceˇ, awˬ nu ve k'awˇ chi hpaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve kaꞈ, 100 g'aˇ k'o 100 g'aˇ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ piˇ maˇ heˆ, a ciˉ ceh tiˉ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon k'o ngaˬ hui 100 g'aˇ k'o 100 g'aˇ hk'a biˇ hk'a peu-eˬ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ a k'o maˇ na gaˇ. Maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh peu laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. K'ai maˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon hpu taˇ shiˉ taˇ nawˬ g'a taˇ tuˬ yoˬ. K'ai ve chaw, k'ai te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Maꞈhtehˍ 25:40 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te laˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma law le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve aꞈ k'oˆ ve law. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve pa taw, laꞈ sha paˉ lo chehˇ loˬ, yawˬ ehˉ awˬ moˍ geh chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te-oˬ laˇ, gu taˍ-oˬ laˇ chi ve aꞈ. Peuˬ ve teˇ naˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˬ taˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ taˍ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw na yuˬ puiˉ ve pa taw, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, taˍ laˬ taˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ g'aˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ keunˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ-aw laˇ, co caˇ leh te chehˇ laˇ, chi lehˬ ngaˬ hui g'a gu taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ suh sheˍ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ laˇ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui gu cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hpehꞈ ve i jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ k'awꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e te hk'a dehꞈ gu taˍ ve chaw maˇ hpehꞈ k'o, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, gu yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a gu taˍ leh g'a loꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ pon hk'awꞈ piˍ htaˇ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ g'a gu taˍ leh g'a loꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ gu faˍ faiˍ te leh k'ai maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ laˇ. Maˇ gu taˍ sheˍ k'o lehˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ teˇ nyi cawˬ sheˍ. Nawˬ maˇ suh sheˍ. Gu loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ jaw peuˬ teˇ jaw ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui 36 jaw hk'a gaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jaw peh taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpe lo ha pa tawˍ cheˆ-e leh, ha pa cheˆ-e leh, ha pa suhˉ k'awꞈ taˆ la tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi lehˬ ha pa cheˆ-e ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ piˍ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ hk'awꞈ piˍ awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve hk'e, ngaˬ hui g'a hk'awꞈ caˇ ha caˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui gu taˍ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a gu ve g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, jeˬ shaiˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, cawˇ daꞈ haw daꞈ ve teˇ ceuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ yaw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tcuh laˇ ve, Laˇ huˍ liꞈ mehˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve awˬ heꞈ awˬ kawˇ hpehꞈ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ heˆ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve lehˬ, hehˆ paˍ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh, a suhˉ nyi January ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaˇ kaꞈ hk'awꞈ caˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ daꞈ dawˇ daꞈ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ leh, teˇ yehˬ le le teˇ hk'aˆ le le ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ awˬ nyi awˬ haˉ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ peˍ maˇ pa ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ leh yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ zuh la peuˬ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ cawˬ po hk'a gaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paw e te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve hk'e, hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a peuˬ cawˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'awꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ jeˬ cha vaˇ cha ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bvuhˆ ve lehˬ awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh luˬ shi suhˆ suh ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ htaꞈ ha lehˬ leh pyawˬ jaˇ leh ciˇ toˇ leh hpu ve hk'aw ve hteh ve suh ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, nawˬ meuˆ cehˬ dawˆ k'aˬ hk'e bon lo dawˆ lehˉ lo meuˆ leh chiˇ mvuh ve hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ leh, hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a loꞈ e hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ maˇ chehˇ chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ leh loˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co hk'aw gaˬ la piˇ-oˆ.